Huriani tuhata sudedo hita marsita sitahon asa gabe di anak gabe nang diboru. Jala sudedo hita marsita sitahon molo muli boru manguli anak di basa-basa hodde bataman yang tumibu akka pahopu silas ni roha di hita salutna. Jala sau may dioloy Jehovah hobar tuak kana taparsita. Alay molo sipata di pabeda debata basa-basana. Dang pitor buhu ditikina. Songo dia mahita laho patuduhon sikap hapor seota songo karat napor sea hita di ngolutta. Tema ni minggu taon majauhon meluadong kana masa si songoni di jauhon do hobar tu tema mingguon asaringga sita marguru tu lomoni rohana. Hamunak kadamang doh dainang mulutazahad yakka ayat-ayat sebelumnya tagad di dok Jehovah tu si Abraham bukas maho sian ur tutano nanang si patuduhonokku tuho. Dicatat di sejarah umur 75 tahun may bana hati hai. Isi masya nakka amang do inan waeng 75 tahun tugijang tersongoni marupani boyjo tahilala pajuo ni debata. Lapatan na molo umur tasinu ay ngopung-ngopung bisa sitong nga. Molo songon na tapadumu tu budaya Batak nak pedang pola tersingguk kita rupani ngatong be mulai bautano. Alai dok Jehovah tu bana bukas maho sian ur kasdim tu tano si patuduhonokku to. Secara manusiawi hulala sepakat do hita out sura adong sian hita umur 75 tahun nang dengan pernguluota nang dengan pangabahata sonang soharibo-ribuak kita dibagas nang tapuka delatai ngani hape Roma Jehovah mardok bukas maho saunari mamuka huta si topotokku tuho dugi lao hita pasti dora sudi dohong jol mamadok nang ngadong kora kurak-kurangi amat tau. IP belum tentu tu sada inganan nang pasti. HP didok Jehovah ruar iban. Alai mangasahon hatani Jehovah ruar dosi Abraham uzui. Manadikon inganan huta hatubuan hagurangan sahat tunang matuai bana hobartu umurta sinuaingon. Laho mangoloi persuruan ni debata. Hati hai nungai do ikon gabi pasu-pasu ho asa pasu-pasu. Jala pino parmu songo bitang di langit. Songon akka pasir di topi lau. Sada na yang guru honotas yani ima saya toktong marguru tulomo ni rohana. Obar tu tema ni minggu tahun. Dang marguru tu rohana, tu pikiranna, tu etong-etonganna do lanak kanas. Alai umur 25 tahun saya dipaimai-mai mana do. Naidok ngi Jehovah tubana marpino parsongo bintang di langit do pasir di topi laut alai dang tolhas dope umur 25 tahun
Patut dosa sitong ngahol soan ibana, mabiar ibana, dangarong depe anak di bana, songod dia ma persaut ni songod dia ma perzadi ni Ido nani hol sohon ni bana, diaya duaon. Uwe ali Tuhan Jehovah ahamale honomu diau. Saina punu doau. Si Eliezer nasia Damaskus ma sitean bagatu. Molo di hatabatak punu dang adong perbuen di bortian sian di bana. Didok may tu bawa punu. Ibana molo modding sada ama dang adong anak konna idok may mate punu. Alay molo tu ina idok may ina na hol. Dang adong perbuen ni bortian. Akup nido ibana di ayat tolu idi dang adong pinoparuh di lehoko jala ida ma anak seorang di bagasa jabukku nama si teanau pewaris disudi nadong di bana dohot akka baga-baga alai disungguli turpuk todo nang pesongonijo paretongan ni si Abraham Ndabui tapodomu tu paretongata sinuaing disungguli debatado hita dada nama dokon nang lupa debata di padanna dohok dijajina atau ibarat anak-anak muda seolah-olah Tuhan itu PHP pemberi harapan palsu tapi Tuhan tidak pernah ingkar janji Tuhan tidak pernah lupa janji alai sada jonai kosunggulan na tuhita perzulu ima nang pe parhapor siaw si tutu si Abramon alai tonggo dong pergumulan na dang gabe yes ibana dang adong sianaka pangasrangguton ningulu di bagasan nguluna. Dia memang orang yang cukup beriman, tapi bukan berarti dia bebas dari tantangan kehidupan yang dia alami. Hurian itu hatta mengadupi ima di pakulingi debata. Si Abraham nang hita sonari pe tupa adong bedo pengalamata persis songon si Abramon. Di bawah ini perzul di pakulingi debata ibana hobar tu ayat sada unang ho mabiar ale Abram ahudo lobulobum upam matsai balga di pakulingi debata do hita marhite-hite hatana di mingguon ternyata muladong akka parukilon persiranggu tota dohot akka sita-sita na soharu taida dope parbuena di matata unang hita mabiyak. Dalam upamanat di bibil tai hata padohan unak kumabiyar omma perzulu di bibilon. Jaidang mabiyar seragam niya kaparmaran hape sa sitonga jojon debata mulai dokon unang homabiyar alai jojon debata mulai dok unak homabiyar ima taringot tuaka sihirimon taringot tuaka na pinarsita taringot tuaka na tahaholongi do akana taparbaga-baga do debata hape dang tulus dupe taida di simalolok. Memang di juluni turpuk tahun baru merporang ko si Abram doh raja-raja na humaliang Sodom doh Gomora ala di parsulap pak raja-raja di Sodom doh Gomora si Lut anak ni Hahana tapi tabo todo sebelumnya sa sitonga si Luton adong ko hurang hormakna tu bapa udana si Abramon ay tiki lau mersagi nasida dengidok si Abraham ba tu dia may nga namu pilit main naropani tang langgoy parsangapi si Luton amang uda na amang uda maperzul mamili tangin na mana
Alai nang songoni dang gabe sogoro hani si Abramo songon natoras marodopon si Lot anak ni hahanay. Jalata gadi parsulop pak nyo nakaraja na humailiang Sodom do Gomora si Lot dang gabe dokon si Abraham tu ibana nungay jala hobe hama magom dangin na ibana. Alai marporang ko ibana laho mangudihon si Lot anak ni hahanay. Alay tutuanong gohoro atong biar di bana nang petalu akaraja di humaliangi di taluhon di bana saya dong go biar tong di bana molorona sida musi babalas dendam tuau aha maguguk kulaho mangal di tonga-tonga ni biari dipakulingi debatai bana unang homa biar ali Abraham audo lebu-lebum upam macai balga. Tentu marsugut akan kota pahoput tadi batorok madohot ya kaujian akhir di SD, di SMP, nang di SMA. Tu padong do nama biar si anak kaya nakodo pahoput tailah mangarupi. Ina budari tapatupa ujian borhak sian gereja. Doh manang kanatoras na doh pahopuna opunga pahotor rohane akaya nakon unang mabiar mangadupi akka ujian si adopan. Manang muladong dihita anak do borini huria nang terliling marhasohotan hapedang pitor di basa-basa hod debata parbueni todina parbueni bortianna unang pitor mabiar. Diajari di togion hatan debatao dohita mangoloi persuruan ni debata. Manang boy do tongga be ubiar rohani opunga doli nang opunga boru sotung laos borhak mangulukan non san hasyang anon dang jolo hubereng songo dia buhini pahopuki. Gabi ubal gabiar ni rohana di basipatan ng siyan biar ni naturas. Manang gudang gotong mabiar ng akanamora di pasuksuk artana alay babiar sotong roman no nakapanakko laho manakko sudi na pinapungungon lumayan moloholam manakko behamolan laos dohot kosan di baudi buat. Lain wahang dipakulingi de batalo hita dus pamakulingon itu hata ng tu si Abraham unak ko mabiar ahudo lobu-lobum. Ibarat tameng senjata yang melindungi Tuhan adalah perisai bagi kita. Dang holan alat dilehot de bata alay bana sa diri do lobu-lobui na peluhon hita siaragam ni biar nama dodo ni ngoluta si ganopare. Jadi ternyata membuang rasa takut itu yang pertama-tama Tuhan minta dari kita. Di dauma san hita akabian ni rohai manangahapi nuayang rupan atik pitong guadong rasa biaron ala manusiawi ala ikon neng dohnota bersama Tuhan. Kita boleh dan mampu mengusir rasa takut yang ada pada kita. Padua hod di jauh hod debatado hita nang peadong rasa takut doh mabiar di ngolutaon. Jangan sampai menempuh cara-cara yang salah untuk mengatasi rasa takut itu. Ala di tonga-tonga ni zaman na modernon gudang gua kazolma mengadupi rasa takutna, mengadupi biar ni rohana dengan cara-cara yang salah bahkan tidak beriman. Torop sopi gado sa sitonga akan ang makatidakon haborseaon anak kota rupani manang naduli-duli dohot na merbaju gabe manadikon haborseaon na ala ditopol sada bawa nagateng namora dohot
berpangkat. Atau ada yang menggadaikan iman demi tujuan beralih iman yang sudah dia saksikan. Isarani si Esau rupani budo di gadis subana hak sulungai holan alani sa sakir halio kacang hijau menjadi sebuah harga untuk hak kesulungan. Atau mungkin yang lebih realistis juga tantangan kita di kota, mungkin ada juga anak yang tidak cepat diberkati Tuhan atau dianugerahkan anak pada waktunya, dungi disakapi mamar sirang. Macai torop dupe sa sitong at alami onwaeng. Jalan na jumorbut, burutong nang liling hita marhapor siyaw martuhan, laos natoras na isa diri majujui tu anak kon na doho parumayan na yasa manguli. Tapi itu pa para rekamis di mana digarize. Manang mungkin si tua rupane. Bahkan jangan-jangan pendeta. Nasonggo hida masa depan ni nasya parumayan bah. Yana jotu huta mersuap jotu hinabur ni opung. Dia menempuh cara yang salah untuk mengatasi rasa takutnya. Sasitong nga si Abra pehado mangulahon tindakan yang salah mengatasi rasa takutnya. Dia may tiki masa mahaleon di Israel borhak manasida tu Mesir dibuang main tanah si Sara dungi alani biarna mernida raja Mesir sotunggai beibana dibunuh ala ulini bohini si Sara dungi gawe dok matu si Sara mulai suku jolma honon manang narajai dok mana mariboto hita sotungi doko paripem ala dong tiki budaya di Timur Tengah kuno. Kalau seorang wanita yang cantik, meskipun dia sudah dimiliki oleh seorang suami, mereka menghalalkan membunuh laki-laki ini demi mendapatkan seorang wanita yang cantik. Jadi dokoma nama riboto do. HP mangula do debata turohani rajai. Aidung di boto ibana ina-inatan si Abram si Sarai bah dibuat koro hama mago tuau di doko ibotom HP inat. Abram lupa seolah-olah dia sendiri yang memikirkan keselamatan dia di Mesir. Padahal Tuhan juga walaupun dia tidak lihat dengan matanya turut bekerja agar jangan sampai raja menghunuskan pedangnya terhadap budaya yang berlaku pada saat itu. Bahkan sebaliknya, dakolan si Abraham satu-satu dote, ai si Sarah petong guidok ngamulai metua biau, ngahol ia buat ma si Hagar gawe pardijabung. Sebetulnya satu-satu do si Abram dohot si Hagar. Melakukan cara yang salah, tidak tepat, demi mengatasi rasa takut. Padahal sesungguhnya Tuhan memiliki rencana yang jauh lebih indah yang belum diketahui oleh Abram dan Sarah pada saat itu.
Habuah kadamang doh dainang melotazaha di Psalmen 130 sia ayat 10 tulu debatado mangukak bortian ni akaina. Ya pe melosong na husor behaman wang tutun wang debata mangukak bortian ni akaina na holon norhaku rupane. Dalam bahasa Indonesia lebih enak, Tuhan bertenun pada rahim para perempuan. Jadi boru molotung lumeleng di pasak debata tuho ya nakon ingok ma namartono do tuhatai di bortiami sonare. Atau engkau opung atau kakek dan nenek, kalau engkau melihat borum parumenmu sepertinya belum cepat-cepat menunjukkan tanda-tanda dikaruniai oleh anak. Ingat, Tuhan masih sedang bertenun terhadap rahim parumenmu, rahim borumu. Supaya jangan sampai karena kekhawatiran kita yang melebihi sehingga bisa menempuh cara-cara yang salah bagi mereka untuk mengatasi rasa takut. Di hati dakko bibil taud memang torop akaina na lumeling di pasu-pasu debata akaya nakon alai molodung seorang dak dana hisa di bana anak itu tidak sembarang anak. Ida hamu majolo si Elizabeth nang leleng hol sahat tunaneng matuai bana. Alai dinaro si Maria madapoton di bana tabe di horin narupani nunga manggujal poso-posoi di bagasan bortiana. Isi ma anak tinubuhonna Johannes Padidi. Bukan sembarang orang, tapi orang yang betul-betul berkualitas bermutu. Tuhan pakai untuk pekerjaan yang besar. Si Hanna songoni dotong. Pola roibana tu bagas joro mangubit-ubit pamanganna. Saidok zolmai mana na minum jalan na mabuk ala hol pamatang. Alaidung dileho basa-basa debata tibana anak margoar si Samuel. Samuel juga bukan anak yang sembarang, bukan anak kaleng-kaleng istilah sekarang, tapi betul-betul anak yang luar biasa yang Tuhan pakai untuk melakukan kehendak Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Penundaan Tuhan memberikan anak, mungkin Tuhan masih butuh waktu sedikit lebih lama bertenun karena Tuhan mungkin sedang merancang anak yang dikandung oleh anak atau perempuan yang lebih lama mengandung adalah anak yang diberkati oleh Tuhan. Patoluhon di jauh debatado hita berhite-hite minggu reminiscere asa benget paima alus ni debata ditiki halehetan. Memang sadaiho di nomor 2 jangan sampai menempuh cara yang salah untuk mengatasi rasa takut. Lalu yang berikut ada benget paima alus ni debata ditiki haletan. Tabereng mo stok kejuamang dah umur 75 tahun ibadah di joru warsian urkasdim. Di sada Musa 10 pitu kurang lebih marumur 25 tahun may bana. Di pakulingi debatamu sepai baruhon padani. Alai umur 3 tahun mah muse siabram nang sisara merdengga pamatang di bait Jahoba. Umur 3 tahun mah kainang 3 tahun mah 100 tahun. Ayon tak kubudang buhu bayak kono sada ina merdengga pamatang umur 100 tahun. Gari dihami tiki mulo sekolah istiti mahasiswa mergai-gai madonga mabain warta mahasiswa bener inna rupani
doh gor nasing, mamakmu melahirkan kembali tubuh-tubuhan omakmu inna rupani, adong ko rasa ila di kampus ala nung ngarap duli-duli do akana merbezu. Hapeon umur 100 tahun. Mula bahasa medis setabi dia kainan iba, ini sudah lama berlangsung tahapan menopausi. Alai aman yang dohon di bataison. Menopausi songo dia petahui dan tertutup huason debata mangukak bertian niak kaina laho mangalehon pasu-pasu tiban. Seratus tahun laho tubuh buhon yana kondasi Isa. 75 tahun disuruh luar, 85 tahun di pai baru, 100 tahun baru ma terida. Out surah dang benget ibana memang sian umur 75, 25 tu 100 tahun, memang dohonon nama gaya bedang tutu baga-baga ni jahuba. Alayalah benget do ibana pai mahon. Gabi bui ma di ida matana di ida simalolonga tutudo baga-baga doh pada ni debata. Alai ikon benget hita pai mahon jala benget hita mangoloi sakka mi jahub. Aidang arong naso terpatupa debata. Dibaheni hamuak kadamang doh dainang sahalinari hulak korupani say tibuma akayanakon boru manang parumain di basa-basa hode bata akka yanakon dihita. Ala di minggu sadaran khusus molodang songon nata parbagai sakak mijahuba sotong pitor talului akka dalan nasing nasohobar tulomo ni rohana. Dia ketika na perpulyon mertaba-taba doa kaya nakota na sirang rumah tangga. Jala nunga mulai torop sopiga na mabuan surat sirang siap pengadilan. Alai tadok dang hea tugas ni gereja pasirakon. Alai padomu hoddo pasada hoddo anggo ulaun ni huria. Jalaido pada ditikilang katanon na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni zolma. Dia muladong nuang kanak kota parumeta sonna pada udau unang diaraot tu pengadilan. Alai tugu-tugu ma ipakulingi ma asalam sadana sida mangoloi hatani jauh. Ahai dok debatana perpuritu Abraham di ayat 5 idok. Uwa tailihom madopak langit. Jala bilang ya kabitang. Molo habilang ako akai. Ise mana sanggup mabilangi. Lapatan na nang dohonin debatatu ibana. Unang ukur nasoboi diukur ho. Apa diulahoko. Alay oloy persuruan ni debata. Bagari mangetong ubuk tanah si majujuk tahun tak sanggup pita. Kecuali majurupani molo di basa-basa hod debata tuak kamat tado inata yes surupani ba anggo tu sidak todang berlaku ida. Tuak kanadonggo ubuk nasongon nadi hitaur. Uwa taili homado pak gijang. Ahado hono natusi parzolo unang sailala pemangetong-etong narong dingolumon masalahmu biarmu alay tumagon ho manailiho si malalangmu dopak debata dopak gijang asamago nasa biar ni rohay padua hodung ditailiho ko dopak gijang idom mo ma ditonga-tonga ni hagulapon narong diragam ni langiti patardo di si akka pitang nang pe golap alay
idon na do si bitang marsinodang nabuy manodang ibana di tonga-tonga ni hagulapon. Diba ini manangahape biar ni rohata di nguluon. Say pitor sigopi ta manatap tuhata. Barengot ta makabitang na maragam di si manodangi nguluta mangalo na sa biari asagay betoktong dito giho biari hita lam solhot lam rosu tu tuhata perdenggan basay. Amin.